W ciągu kamienic ulicy Brackiej w Nysie wznosi się kościół świętych apostołów Piotra i Pawła. Świątynia uznawana jest za najpiękniejszy przykład nyskiego baroku. Historia kościoła wiąże się z zakonem rycerskim Grobu Bożego w Jerozolimie. Bożogrobcy sprowadzeni do Polski wznieśli w XV wieku w Nysie na Placu Solnym kościół Świętego Krzyża. Gdy biskup Karol Habsburg odebrał im kościół w 1622 roku na rzecz jezuitów, otrzymali w zamian plac i stary kościół przy ulicy Brackiej. W latach 1720-27 bożogrobcy wybudowali nową świątynię według projektu Michała Kleina z Węgier. Kościół przetrwał szczęśliwie wojnę. W środkowym przęśle fasady południowej umieszczono portal główny z kolumnami i balkonem. Nad wejściem znajduje się kartusz z krzyżem bożogrobców. Kościół ma układ emporowo-halowy z 2 rzędami kaplic i empor po bokach. Wnętrze nakryte jest sklepieniem żaglastym wspartym na łukach. W kościele zachowało się niemal całe XVIII-wieczne wyposażenie. Prezbiterium oddzielone jest od nawy łukami oraz przyściennymi kolumnami. Na cokołach kolumn medaliony z popiersiami Piotra i Pawła w zwieńczeniu figury aniołów. Późnobarokowy ołtarz pochodzi z 1730 roku. Jest wykuty z różnokolorowych odmian marmuru i rzeźbiony z drewna lipowego złoconego. W ołtarzu umieszczono obraz Filipa Christiana Bentuma przedstawiający apostołów Piotra i Pawła, nad którymi unosi się Chrystus z krzyżem. Na szczycie figura Boga Ojca adorowanego przez anioły. Na męcie stoi rokokowe tabernakulum, a po jego bokach relikwiarze. Między kolumnami stoją posągi, z lewej świętego Augustyna, twórcy reguły bożogrobców, z prawej świętego Jakuba Młodszego, patrona zakonu. Dopełnieniem jest fresk z podwójnym krzyżem bożogrobców, adorowany przez 9 chórów anielskich i alegorię wiary, nadziei i miłości. Ambona umieszczona obok filaru prezbiterium pochodzi z 1730 roku. Zdobi ją płaskorzeźba przedstawiająca powrót syna marnotrawnego oraz figura dobrego pasterza. Są to typowe treści dla okresu kontrreformacji z motywem nawrócenia oraz duchowej przemiany świętego Pawła w drodze do Damaszku. Jest to aluzja do nawrócenia się luteran na katolicyzm i powrotu na łono Kościoła katolickiego. Wspaniały prospekt organowy, który ufundował prepozyt Antoni Oktawian Neuhaus, został zbudowany w latach 1765-1766 przez Wilhelma Schefflera. W sklepieniu chóru fresk z koncertem anielskim oraz scena sądu ostatecznego. Sklepienia są ozdobione iluzjonistycznymi polichromiami uznawanymi za arcydzieło późnego baroku. Zostały namalowane przez braci Tomasza Krzysztofa oraz Feliksa Antoniego Schefflerów z Monachium, którzy przybyli do Nysy wykonać zlecenie propozyta Eliasza Klosse. Krzyż namalowany w centralnym miejscu sklepienia dzięki złudzeniu optycznemu wydaje się wisieć pionowo. Po bokach sklepienia widać 4 grupy postaci symbolizujących 4 znane wówczas kontynenty: Europę, Afrykę, Amerykę i Azję. W części zachodniej fresku przedstawiona jest scena wywyższenia Krzyża Świętego unoszonego przez anioły. Towarzyszą im święta Helena, cesarz Konstantyn Wielki, papieże, biskupi i zakonnicy, w tym fundatorzy prepozyt Klose i biskup wrocławski Ludwik von Pfalz-Neuburg. Na sklepieniach empor znajdują się malarskie wizje figur mesjańskich ze Starego Testamentu.
Nawy boczne to szereg kaplic umieszczonych między filarami, na których znajdują się empory. Życie apostołów Piotra i Pawła przybliża cykl obrazów z drugiej połowy XVIII wieku autorstwa Melchiora Brandeisa z Wrocławia. W kaplicach freski braci Schefflerów ukazują w sposób symboliczny znaczenie tajemnicy krzyża w życiu każdego człowieka. Wejście do tej kaplicy prowadzi przez bogato zdobiony portal, w obokach którego ustawiono rzeźby świętych. Przy prezbiterium w niszy ustawiono złoconą figurę serca Jezusowego. W innych niszach znajdują się rzeźby świętych. Wystrój wnętrza tej perły śląskiego baroku jest przykładem harmonijnej współpracy wielu artystów, rzeźbiarzy, sztukatorów i malarzy.